Good morning. Please stand for our novena to St. Jude. Suratan ako. Bagay pa man. Hearts are filled with sadness, Saint should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy my every if it be His holy will. Like you are going to be, evermore His friend, none eternally loves for fast away. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you,
as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Mention your request, please. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward Hear all. our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, through relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless Aid us cases. in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mi na, an padusang balit kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong makasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi.
Ngunyan Huwebes, ika-duang simanas nin Kwaresma. Sabay man niya to ang mga intensyon, mga pasasalamat. Pasasalamat dulot ni Helen Miralles and family, Chan and Divira family, Maria Isabel Molo and family, Bing Villar, J.R. Liana and family, Maricel A. Ate, for passing the RMP licensure of Carl Malon, dulot ni Janet Lorelia, in honor of Our Lady of Manawag, dulot ni Celestina Magdamit. Siringman pasasalamat ni Jean and Mitra family, Marieta Bulawan, and 4th year anniversary of Aurel in, dulot kan Aurel in family. Siringman pasasalamat kan Nilavina and Araya family, pasasalamat man ni Stephanie Anyeva, pasasalamat ni Regina Pidragosa and Elioro Apoya and family. Mga special intention, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family, to pass the board exam, dulot ni Sofia Husana Oliva. Siringman, special na kahagadan ni Josel Asaytono and family, and to pass the board exam, dulot ni Oscar R.G. Carlo Ubalde. Siringman, mga special na kahagadan ni Jimson Ronald Lee, Rowena Tan Lee, Bianca Luis Lee, and Chiska Joy Lee. Siringman, for passing the board exam for medical technology, dulot kan AMIC BCCM. Siringman, special na kahagadad, dulot ni Gisami Atutubo and family, Farah Isabel, for taking the NLEX exam of Elswin, dulot ni Elswin. Siringman, special na kahagadan, dulot ni Maricel Ate, for successful and passing the thesis final defense, dulot ni Jeff, for the success of board exam for G.E. Carlo Janel on March 26, 27, 2026, dulot ni Janet Lorelia, to pass the exam of Marian Tricia Oy, dulot ni Celestina Magdamit, for passing the MTLE board exam March 2026, dulot ni Andrea Shane Altabano, for mid-tech board exam, dulot ni Arian Batake. Siringman, special na kahagadan, dulot kan Sarong Anonymous, and to pass the civil service exam of Christine Joy and Mark, dulot ni kan Moliasco and Salalima family, to take the board exam on March 5-6 of Midtake, dulot ni Alisa Marie B. Pediris. Siringman, sa mga minasunod na kalag, sa kalag ni Proylan, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Melencio, dulot kan Lanto and Garing family, Florentina and Hihidyo, dulot ni Joyce Sarsa and family, Eugenia, dulot ni Helen Miralles and family, All Souls, dulot ni Janet Lorelia, Death Anniversary of Adelina, dulot ni Jinky Meharis and children, Jocelyn, dulot kan Sarong Anonymous, Siringman, sa kalag ni Aaron, dulot kan Navy family.
Matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Diyasi dumulo sa Diyos ipagkamo, sa iya magsaramba, sa Diyos sa tuyang Ama. Good morning. Good morning, Father. Sagaran ka nama, kan aki, asin kada Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa ito. Asin sa imong espiritu. Aldaw na naman in Huwebes, sa daog kan ikaduwang simana kan panahonin Kwaresma, kita nagkakatiripon tanganing magdulok, maghagad kan tabang kan sa tuyang mahal na patron, para sa satuya pong mga pangangaipo. Espesyal niya itong hagadon, ang katuninongan sa bilog na kinaban, lalong-lalo na sa parte kan Middle East, na kung sa inigwanin nangyayaring conflict or gera. So, hagadon niya ito ang proteksyon, kan kada saro, lalong-lalo na po kan sa tuyang mga kababayan, na yaon po duman na naaapektaran kaining kariribukan. Asin kita man na naapektara naman, lalong-lalo na nagralangkaw na ang presyo kan gasolina. So, hagado niya to an pagtapos kan siring na kariribukan. Asin, lalong-lalo na an katuninongan kan kinapan. Isabay ta naman an sa tuyang mga personal na kahagadan, lalong-lalo na ang pagpamibi para sa healing kan sa tuyang mga kapamilya, mga miyembros kan sa tuyang komunidad. Unyan tanganing kita po gabos na uyadig di magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri sa isip sa tataramon sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan tan Diyos. Paherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daig kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos, nagbabago asin namumuot sa kalinigan, biri ka sa imo an puso kan sa imong mga surugoon, tanganing nasagom sa init kan sa imong espiritu, maabtan sindang pusog sa pagtubod, asin mahigos sa gibo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kada Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Ini ang sabi nin kagurangnan, herak man sa tawo na nagsasarig sa tawo, na ang paglaom yaon sa mga bagay nin laman.
naan puso talikod sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa alang na tinanom, nayaon sa kadlagan, day nahihiling an karahayan na minadatong, nageerok sa mga alang na daga na dai nabubuhay, dai ni nageerok. Paladan ang tawo na nagasarig sa kagurangnan, na ang paglaom yaon ki Yahweh. Siya nakakabaing sa kahoy na tinanom sa pangpang nin tubig, na ang gamot nakakaabot sa sulog. Daing kahaditan kun minadatong an init, an sa iyang mga dahon danay na berde, daing kahandalan minsan dai mag-uran sa bilog na taon, daing untog an pagbunga. An puso madaya orog pa sa gabos na bagay, asin maraot. Si Isay an makakatugkad kan sa iyang hilom. Ako, an kagurangnan, ako ang nakakatalastas ka na sa puso. Namimidbid ko kung ano ang nasa isip, tanganing ikitao ko sa lambang saro, an maninigo susog sa iyang paglakaw, susog sa iyang mga gibo. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan, Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. paladan ang tawo na dai nagsusunod sa hatol nin tampalasan, na dai naglalakaw sa dalan nin mga makasalan, dai nagtutukaw sa kaibahan nin mga paralanghad, an sa iyang kaugmahan yaon sa tugon nin kagurangnan, tugon na sa iyang pinaguhurop-hurop aldaw banggi. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa kahoy na itinanom sa tampinin tubig na nagbubulos, kahoy na nagbubunga sa takdang panahon, na ang mga dahon day maluluyos sagkod lamang. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Bakong siring kaiyan ang tawong tampalasan, ang mga ini nakakabaing sa ata na ipinapadpad kan duros, binabantayanin kagurangnan ang dalan nin mga matanos, alagad ang dalan nin mga tampalasan, dinadara sa kagadanan. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Matindo po ang gabos, as in ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Magayunon, mahamison, tataramon in buhay. Magayunon, mahamison, tataramon in buhay. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga Pariseo, sarong mayaman nagugubing nin purpura asin lino, asin arual daw masiram an kinakakan. Duman sa iyang pintuan may sarong makilimos na ang ngaran Lazaro, pano nin lugad. Daing ibang kinakakan kundi ang mga rakdag na nahuhulog sa lamesa kan mayaman. An sa iyang mga lugad dinudulok, asin dinidilaan kan mga ayam. An makilimos na gadan, asin dinarakan mga angkeles sa kataid ni Abraham. An mayaman man na gadan, asin ilinubong. Duman sa impyerno, sa tahaw nin mga kasakitan an mayaman nagtingkanag na hiling sa harayo si Abraham, asin si Lazaro sa kataid niya,
Asin nagkurahaw, Amang Abraham, kay raki ako. Sugua si Lazaro na dumugon sa tubig an sa iyang muro asin paliputon an sa kong dila. Ulita ako naglalaad sa mga kalayong ini. Si Abraham nagsimbag aki, girumduma na an mga karahayan inako mo kan ika nabubuhay pa. Asin si Lazaro naman mga kasakitan, kaya ngunyan digdi siya rinaranga, bantang ika dyan nagtitios. Lain pa kaini, sa pag-ultanan, niyato igwanin dakulang bungaw. Nadainin nakakaagi, hali digdi, pasiring dyan. Ni hali dyan, pasiring digdi. An mayaman nagsabi giraray kung siring, nakikimaherak ako sa imo ama, sukuon mo si Abraham. Suguon mo si Lazaro sa harong nin sa kuyang ama, huli taigwa ako nin 5 tugang, patanidan sinda tanganing daim makadigdi sa lugar na ininin padusa. Si Abraham nagsimbang, yaon. Sa inda si Moises, asinan mga propeta, an mga ini iyoan sa indang paghinanyugon. An mayaman nagsabi, dai amang Abraham kundi kun may saro sa mga gadan na magbalik sa pag-usip sa inda, masulsul sinda. Si Abraham nagsimbag, kun dai sinda maghinanyog ki Moises, asin sa mga propeta, daiman sinda matubod, minsan igwanin mabuhay sa mga gadan. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pakigreet daw ka sa tuyang katain na good morning. Ang istorya kan Ebanghelyo, istorya po ni Dives as in Lazarus. Si Dives, sarong mayaman, as in si Lazaro, sarong dukha. Kung siguro sa langit, igwa na kaini, CCTV, siguro ang nakarecord sa file, bako lang itong mga pangadji, o bako lang ining mga pagsimbata, siguro pati itong mga panahon na kung sain igwamanin Lazaro sa pintuan ta, asin pinaliman-limanan ta, pinag-ignore, asin day niyato pinabangan. Siguro iyan ang recorded man sa file kang langit. Ta, digdida po sa kinaban, ining buhay ta, naigwa kita, iyo po da ini ang exam. Asin pag kita nagadan, iyo ito ang pag-check kang exam na tinake ta. Sabi kayan, life is the test and eternity reveals the results. Pagdating ng panahon. So, hihiling ta kung ano ang resulta. In other words, we are judged not only by what we did, but also by what we chose to ignore. Iyo baga po, ang paghukom, pag-check kan sa tuyang mga papel, pag-abot kan panahon, babasihon bako sana sa mga ginibuta. Kundi duman man sa mga daita ginibo. Things that we fail to do. Pinagtukdoan baga po kita sa catechesis na 2 klase an kasalan. Sin of commission and sin of omission. Yan. So na ginibo mo, asin so mga dai mo ginibo na dapat kuta na ginibo mo. So, ibig sabihin, our actions today carry consequences. Sabi kayan sa Bicol, may tundag. An sa tuyang mga ginigibong niyan, the choices we make today will speak for us tomorrow. What we do now prepares the place where we will stand later.
Ini pong mayaman na si Dives, dahil siya pinagkukundinar dahil tapo siya mayaman. Bako man maraot maging mayaman. O dahil nakuta kita maghihiringowa. Diba? An maraot digdi, igwanin dukha, nayaon duman sa pintuan niya, alagad dahil siyang ginibot ang aning tabangan ini. Diba? A poor man lay at his gate and he did nothing. Ito sunaging sala kay ni Dives. O ngunyan na panahon, igwaman po kita nin mga Lazarus na nasa sabatan. Siguro sa laog kanharong may Lazaro man kita. Yan, na nangangaipukan sa tuyang tabang, baka aki mo man sana, na nanululong sa droga. O, baka at sa tuyang mga katabang sa harong, yan, na dahita natatatar nin tama, dahita natatawan kan tamang benepisyo, dahing SSS, dahing PhilHealth, dahing pag-ibig. Baka sirig ka iyan, ining mga Lazarus, sa lugar kan sa tuyang trabaho. Igwamanin mga Lazarus, dyan sa tinampo. Yan, igwanin mga Lazarus, na siguro ninalampasan ta sana, ini-ignore ta sinda sa satuyang buhay. Sabi nga ni sa Tagalog, wala ka namang ginawang masama, pero wala ka ring ginawang mabuti. Yan. The way we treat others today shapes our tomorrow with God. So kaya ngunyan daw, kung gusto tanin langit, ngunyan pa lang, sana mamatayan na niya to ang langit. Sabi kayan, langit sa lupa. Perhaps through our kind word to someone ignored, a fair decision at work, a shared meal, a moment of listening. These simple acts already shape heaven in us. Langit sa lupa. So, namumutan kong mga tugang, ini man lugod na mga Lazaruses or Lazarus sa satuyang buhay, mahiling ta. So we are now given this choice. The question is simple. Will we notice them? Mapapansin ta daw sinda? Or will we act or not? While there is still time, mantagyaon pa kita sa kinaban. Remember, the way we treat the Lazarus at our gates today will echo in eternity. Pagdating ng panahon, remember this, sabi sa Ebanghelyo, there will be a great chasm or chasm. May dakulang bungaw. Gariba ko magayon pagdagugon. Takong mapasala ang pronunciation, bungaw. May dakulang ampas na nagsihiwalay kan impyerno asin langit. Anyaon digdi, dai pwedeng makaduman. Anyaon duman, dai pwedeng makadigdi. Na kung sain, sabi kayan, where the choices we have made will be irreversible and permanent. Daita na pwedeng baguhon. Dai na pwedeng mabago ang sitwasyon pag-abot kan panahon na iyan. So let us act now. Let us try to live life responsibly and wisely before it becomes too late for us to do so. Pagdating ng panahon, sana ikaw pa rin at ako nasa langit. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in the Espiritu Santo. Amen. Ang hinahangat ko,
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asikin kan bilog niyang banal Kagurang na simbahan. namimibi kami pabanalaan sa mong gawi ni sakripisyo kunyan. Tanganing an ipinahayag sa nahihiling na gawi nin Kwaresma, magkaigwanin dain nahihiling na bunga, huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso, Initaas mina sa magpasalamat kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, patano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saed, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo, ang kalinigan in mga isip, nagtalaan ka, din mabiyayang panahon, natalingkasan isip, sa mga maraot na kamawutan, pakinabangan ninda, ang mga agisan ng bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay, kaya kay ba? Kan kabos na santos sa sinangeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, dahing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan ikanang ganan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak. Asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo, siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tahinian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, pag ako kabugabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girubdumang kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay diwat. Sa hilom, girumduman niya itong mga kapamilya ta, kapuso, katiwala, na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan an sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya,
asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ngunyan, mamibi po kita kan pamibi na itinukdo mismo sa to, kan sa tong kakurangnan. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa marao. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, marasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Ang Amen. katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya na iras sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos Diyos. na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos. Uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sa naasinan sa kong kalag maumayan. Hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You are known even then as a great miracle worker. So great that His power lives in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. O Diyos, ining mga sakrifisyo magdanay sa mo sa gawi, asin magpusog man sa mo sa gibo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi sa mga paisi. Magkakaigwa po din second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Huwebes. Nag-abot po sa 20,612 and 55 centavos. Anambag niya to sa siring na oras din misa. Nag-abot po sa 2,584 and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,467 and 25 centavos. Ang nakulikta niya to para sa bulan na Pebrero sa tada canisters, igwang total na 11,196 and 75 centavos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na pong kuhaon sa opisina ang canister, tanganing mapuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan na Marso. Siring man si Reverendo John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Parish, Piuduran Albay, uordinahan sa pagkabadipadi sa Abril 2 sa oras na alas 8 nin pagkaaga, kasabay kan Christmas sa Albay Cathedral. Kung si Isay man po ang may aram na makakaulang kan sayang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tung parokya o sa chancery. Ang Katiwala 1008, magkakaigwan nin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrukyaw, Kudal-Kudal sa Veritas, sa Abril 11 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa andurog sa eskwela outreach program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Siring man, digdi po sa satuyang parokya, magkakaigwa po nin kumpil sa Abril 18 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Para sa maot, magpalista asin ibang impormasyon, manungod sa kumpil, magdulok na lang po sa opisina. Maot, miman po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous, 1,004, Tulong Anonymous, 1,900, 550, asin 5 Anonymous, 500, asin 200. Diyos mabalos po. Salamat po sa Indugabos, sa mga naglingkod, asin mga sponsors kang misa. Thank you very much po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sinmay herakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Sanunod hasta day, minsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuhan, sino man nahignuhan, tungawas sa mo
Thank you po and good morning.